aquí, New Bike Day, chicos. Bueno, como muchos ya sabéis, llevamos ya un tiempo utilizando las bicicletas de MMR. Estoy muy contento con la Gravel y hoy en esta caja tenemos un concepto totalmente distinto a lo que yo estoy acostumbrado. Os adelanto que es una bicicleta para llegar, creo yo, donde no llega nadie. Y vamos, directo al grano, vamos a abrirla. Yo no sé si voy a saber llevar esto. Bueno, voy a intentar sacar por parte. Tenemos por aquí un cargador. ¿Será para hinchar las ruedas el cargador o para qué será? Una pieza. Bueno, vamos a empezar a desmontar un poco. Aquí lleva las ruedas cogidas. Por cierto, me encantan estas tiras de velcro que lleva de MM. Las estoy gastando mucho en la Gravel para backpacking y para llevar cosas y coger cosas al cuadro. ¿Cómo lo veis? O sea, mirar qué rueda. Qué pedazo de frenos. A mirar qué disco, Voy a intentar medio montarla para enseñárosla y ahora la intentamos regular bien. Nos va a hacer falta llaves Allen, tijeras y grasa. Siempre hace falta grasa para todo. Rueda puesta. Vamos con el manillar, chicos. Vale, por lo que he visto lleva los frenos y aparte de los frenos lleva un mando para subir y bajar el asiento y otro mando que es como el ordenador para controlar la potencia y digo yo que pondrá la velocidad y esas cosas. Esto va exactamente aquí. Los tornillos de aquí arriba siempre hay que montarlos en cruz, ¿vale? Que no os eche las manos a la cabeza a un mecánico de bicis, ¿vale? Lo siento, no tengo el material que me gustaría para montar las bicis. Hay gente que se le ocurra mogollón. A mí, pues bueno, no me da para tanto, pero bueno, voy a explicar un poco más o menos cómo la montamos. Y ahora vamos con los otros dos mandos que lleva. Este es uno, este es el del asiento, si no me equivoco. Que conforme va el cable, yo creo que irá aquí, creo. Este lado me parece más cómodo usar porque no está el cambio, ¿no, chicos? Vamos a probar, si no lo cambiamos. Yo creo que esto irá así. Sí, tiene toda la pinta. A ver. Ojito. Vale, ahora el otro mando que es este, que lleva la misma llave Allen. ¿Dónde irá este mando? Que yo creo que irá en este lado para poder llegar a los botones. Vale, este no va aquí. Este primero. Sí, así sí. Así sí que va. No lo voy a apretar. Luego otro consejo que me han dado también es que no apriete todos los mandos, no los apriete. Por si te caes, que se doblen y no se rompan. Es un consejo también bueno. Ahí ya daría de sobra. Bueno, lo voy a poner flojo por si acaso. Vale, tenemos esto. Nos faltaría quitar esto. ¡Wow! Espectacular el color. Lleva aquí para llevar un botellero. Le voy a poner unos pedales de plataforma para poder probarla bien ahora. Vale, creo que mejor nos vamos a probarla a otro sitio. Las ruedas están un poco vacías. Voy a llenarlas, no sé muy bien a cuánto van. Esto ya me lo he regulado, me lo he puesto con más caída. Me he puesto el asiento a mi altura. La pantalla más o menos me la he enfocado hacia mí. El botón para la tija también me lo he puesto ahí un poco más manual. Vamos a meterle un botellero y nos vamos. Bueno, chicos, pues ya tenemos montada y regulada y estamos en su hábitat natural. Os voy a enseñar un poquito antes de probarla sus componentes. Bueno, lo primero, su alma lleva el motor de Bosch, el CX Line, tiene de torque 85 newtons. Le he puesto, como os he dicho antes, pedales de plataforma, ¿vale? Para probarla. Aquí tiene la toma del cargador, batería integrada que se puede extraer sin ningún problema. La verdad que la he cargado, no ha tardado mucho, ya ha venido un poco cargadita, pero bueno, la he acabado de cargar para probarla bien. Suspensiones RockShox delante y detrás, ¿vale? Con bloqueo y todo tipo de regulaciones, rebote, dureza, aire, etcétera. Luego lleva también la tija, la Race Face telescópica, que el mando está aquí,
¿vale? Actúa desde aquí, desde el botón. El cuadro, que es una de las cosas para mí que más llama la atención. O sea, el diseño y la geometría que tiene. Una de las cosas que tiene es que tiene garantía de por vida, ¿vale? Como los cuadros, evidentemente, que tiene MMR. O sea, brutal el cuadro. ¿No? ¿Cómo lo veis? La verdad que es que el look, muy bestia, ¿eh? Por aquí atrás tenemos el cambio, monoplato evidentemente, como todas las e-bike al menos que he visto. 12 marchas, 12 velocidades atrás. Freno Shimano, ¿vale? Tanto delante como detrás. Y luego por aquí tenemos los mandos. Me falta un poco regularlo. Les he dado un poco de inclinación. Aquí tenemos lo que es el ordenador. Es el modelo Purion de Bosch y se enchufa por aquí. Ahí se ve bien. Aquí está puesto en modo turbo, modo mountain bike, modo tour y modo eco. Luego aquí tiene un modo que es para caminar, que si lo mantengo apretado, o sea, pongo el modo walk y lo mantengo apretado y la bici se va sola para adelante, para que si tienes que subir una senda, pues puedas empujarla mejor. Aquí tiene el mando del cambio de las 12 velocidades y nada, los manguitos la verdad que están bastante guapos, Super Logic. No conozco cómo se llama la marca, pero la verdad que son súper cómodos. Cubiertas lleva también Hutchison, como llevo yo en la Gravel, y tienen muy buena pinta. Están preparadas para tubeless, como en la Gravel. El modelo es el Grifus y son 29,250 de medida. Me llama también la atención los discos, que me parecen bastante grandes. No sé exactamente la medida, pero me parecen que tienen que frenar muy bien. Un flipe los discos nuevos, o sea, cuando aún no se han usado ni un frenazo, mirar eso, o sea, precioso. Y sin más, me quedan aquí 3 plásticos por quitar, pero es que no los voy a quitar, voy a probarla así porque tengo muchísimas ganas. Esto que es la parte de abajo de la batería, bueno, del protector que lleva, me parece brutal, porque al final aquí suelen pegar muchas piedras. Llevo una llave para quitarlo, bueno, la batería va dentro. Esto es el protector como del cuadro. Y la verdad que le da mucha pinta de moto de motocross. Y el motor, mira el acabado. La verdad que muy chulo. Esta ya este modelo, y me ha faltado pesarla antes de salir de la nave. Pero no os preocupéis, porque aunque el vídeo lo voy a acabar aquí en la montaña, voy a pesarla y lo meteré por aquí, por algún sitio, porque molaría saber el peso, la verdad. No conozco pesos de bikes, no controlo muy bien qué pesa poco y qué pesa mucho, pero vamos a ver el peso y así lo sabemos todos. GoPro al pecho, estamos en la zona donde estamos, la conozco muy bien de salir con la grada, vivo muy cerca, así que vamos a subir por pista primero, bajar por senda y luego vamos a intentar también subir por sendas con ella. Así que a jugar. Bueno, pues continúa el vídeo, se me hizo de noche, no saqué las tomas que quería sacar, así que hoy casi se me va a hacer de noche, o está bastante nublado, pero vamos a sacarlas. No sé cómo se verá la imagen porque le he puesto la lente Max de la GoPro, que la tenía por ahí guardada y hacía mucho que no la usaba, así que vamos a ver cómo sigue funcionando la bicha. Las cosas que hay que tener en cuenta con las e-bike es que están limitadas por ley a 25 km por hora. Vamos a 26,6 porque estoy apretando yo de patas, ¿vale? Todo eso hay que tenerlo en cuenta, que para subir mola mucho porque puedes subir a 25, pero para grandes llaneos pues eso, están todas limitadas a 25. Para mí yo creo que es más que de sobra, pero bueno, como información para que lo sepáis.
Chicos, pues espero que hayan salido tomas chulas. He ido con el arnés. Ahí está la máquina. Estoy bajo de un toro de Osborne. No sé si se acuerda la gente de lo que es, pero bueno. Y nada, aquí estamos. Ahí está Cullera. Ahí está la playa. Ahí está lloviendo. Me ha chispeado un poco. Y todo lo que hemos hecho ha sido como por detrás de estas montañas. 5 kilómetros para allí y todo este circulito. Hemos hecho sendas, hemos hecho pistas, yo creo que hemos hecho de todo. Voy a dar mi opinión sobre esta bici. La verdad que me ha encantado, no es algo a lo que estoy acostumbrado. Llevo muchísimos años de gravel y apenas, bueno, en Navidad o así era un año que hago carretera. Y esto es una máquina. He hecho 1 horita y pico, se ha gastado una rayita de batería. Tiene 4 modos de conducción, ¿vale? Tiene el Eco, tiene el Touring, tiene el MTB y el Turbo. He ido bastante con el Turbo. El MTB también mola mucho, sobre todo para sitios técnicos. Es una bici con la que se puede entrenar o se puede pasear sin sudar. O sea, podéis hacer lo que queráis. Yo he hecho 10 kilómetros como paseando, sin sudar. La bici va sola, 25 de media. Y luego me he dado caña. Y mola darte caña, es una sensación de potencia. Y la verdad que me ha gustado bastante. Para ir en llano y para subir, horquilla delante bloqueada y luego horquilla suelta. ¿Qué más deciros? Frena muchísimo. El peso que no le he podido pesar, si la puedo pesar lo meto ahora aquí en una fotito. No sé si me habrá dado tiempo, pero está en 22 kilos y pico con pedales, unos 23. Pesa bastante si estás acostumbrado a un tipo de bici, evidentemente, sin asistencia, sin motor. El motor funciona muy bien, al principio es una rayada, cuando te empieza a empujar y lo oyes es como... ¿qué está pasando aquí? ¿Sabes? Pero te acostumbras súper rápido, o sea, la verdad que te acostumbras muy rápido. Otro de los modos que tiene el ordenador el Purion, es el modo Walk, ¿vale? Que cuando lo tenemos enchufado y estamos en una trialera que tenemos que empujar un trozo porque somos unos pollos y no podemos pasar, pues hacemos esto. Está en modo turbo, ponemos aquí un botón, modo Walk, y simplemente manteniendo este botón, la bicicleta avanza. Si no me equivoco, en alguna de las tomas salgo empujando la bicicleta y la bicicleta está avanzando sola. Bueno, como os decía, se comporta muy bien en todo tipo de terrenos, porque he hecho pistas, he hecho asfalto, he hecho bajadas de descenso de trialeras y he subido por sitios que yo creo que no se puede subir. O sea, alguien igual que esté muy en forma, con muchísima técnica con mountain bike, podría subir, pero la verdad es que poder subir con esto por prácticamente trialeras, que espero que en algún vídeo se aprecie cómo la bicicleta pues va traccionando y vas ahí controlando como puedes, la verdad que estoy muy contento. Y nada, ahora vamos a seguir dándole caña un rato antes de que se nos haga de noche o nos llueva. Creo que en uno de los próximos vídeos saldremos con ella, pero la llevará Larita y yo iré con la Gravel. Larita nunca ha probado tampoco ninguna bicicleta eléctrica, así que creo que también va a flipar cuando vea cómo sube y cómo se comporta por pistas, por tierras y por todo. Nada, chicos, ya sabéis, abajo os dejaré la web de MMR. Cualquier consulta sobre la Gravel, que es la X-Tour, o la X-Tour que llevo yo es la 00, esta es la X-Volt 20. Cualquier consulta que tengáis me la podéis hacer sin ningún problema, por privado o por donde queráis o por cualquier red social. La Gravel, la verdad que le estoy dando muchísima caña. Con la Gravel llevaré seguro que más de 2000 kilómetros, así que cualquier consulta que necesitéis me la podéis hacer sin problema. Y hasta aquí el vídeo de hoy. Dale al like, comparte, comenta y nos vemos muy pronto. Yo creo que cada vez nos vamos a ver más pronto si todo va bien. ¡Chao!